Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua tuku e falu tau koloa EFTPOS foou ke maeke he tau pisinisi ke fakaaoga e tau fakaholoaga Wi-Fi. Nākai maama mitaki e falu tagata e tau tukuhau ne kua tuku ai ke he falu tau inu ne lahi mahaki e suka i loto. Fai koloa tokiofa e magafaoa ha Lukupa ne kua foaki atu ai ke lata mo e Tāoga Niue. Kua liu e maaga ko Vaiea ke ati hake ha lautolu a aho fakatātā he maaga, he mole ai ua e tau he nākai fakahoko. Kua foaki ai he fale tupe Kiwibank falu a tau fakaholoaga lafi ki luga, ke fakatū ai e falu tau masini EFTPOS foou ke lagomatai atu ke he tau pisinisi he motu. Ko e tau 2013 ne fakatū fakamua e fale tupe Kiwibank i Niue, he magaaho ne oti e fale tupe Bank of South Pacific. Ko e taha he tau lakaaga foou ke he magaaho nā, ke tuku falu tau koloa EFTPOS ka e fakaaoga he tau laini telefoni. Ko e faahi tapu kua mole ne kua hoko mai e taha pulotu ko Jamie Clark ke lagomatai ke fakatū ai e tau EFTPOS foou, ne kua fakaaoga e tau fakaholoaga initaneti, mo e kua fita ni he ono e koloa pehē nei ne kua tuku ai ke he falu tau faahi gahua mo e tau pisinisi he motu. Ko e tau totogi kaeke kua moua e tau koloa nei, totogi he pisinisi 73 e tālā mo e 50 e sene ke he taha e mahina. Mo e tau koloa tupe foou he wireless ko e 83 e tālā mo e 50 e sene he mahina. Kua lagomatai e Fakatufono ke fakaohooho e tau pisinisi ke fakamau ai e tau higoa ke moua e tau koloa pehē nei, mo e nākai fai totogi ke 18 e mahina ke fakatū. Talahau mai e mau koloa ko e pisinisi tao falaoa Rokbak, katoa atu e taha e faahi tapu he mau ai e koloa nei ke he ha lautolu a fale koloa, mo e mukamuka ke fakaaoga, ka ko e lekua ni ko e tau puhala initaneti ADSL. Kua gahua kau fakalataha e Kiwibank mo e faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ke fakaholo ki mua e tau puhala initaneti ke lata mo e ADSL mo e kaniu. Hafagi mo e fakatumau e fale tupe ke tohi e tau higoa he tau pisinisi ne kua manako ai ke fakatū e tau koloa tupe nei ke he ha lautolu a tau fale koloa, ato hoko atu ke he matahiku he mahina ha Ianuali ke he tau ka hau. Kua fakagahua he tau pisinisi he motu e taha tukuhau foou he Fakatufono ne fakamooli ai ke he mahina ha Iulai. Ne fakahigoa e tukuhau nei ko e tukuhau suka, ka e kumikumi fakamakutu ki ai, kua fakamahao ni ke he tau inu humelie mo e tau inu ne kua fakahigoa fakaperitania ko e energy drink. Kua fai magaaho he kamata fakagahua e tukuhau ke lata mo e tau koloa ne kua lahi e suka ki loto, ti ko e tau nei kua lahi e fakatutalaaga ke he Fono Ekepule hagaao ia ke he tukuhau nei. Kua tuku atu foki he Ekepule Motu e matakupu pulega ha ko e tupetupe ke he tuaga he tau malolō tino he tau tagata. Ko e tau talahauaga mai he faahi malolō tino, laulahi e gagao nākai pikitia, ha ko e tau mena ne kua kai mo e inu he tau tagata, mo e kumi puhala a lautolu ke tukutuku hifo. Ko e aho 1 ia Iulai ne kua fakamooli ke fakagahua e tukuhau nei ke lafi ki luga 20 e pasene, kua malikiti mai he 60 e pasene ke he 80 e pasene. Kaeke ka fakataitai, kaeke kua fakatau e taha lupo inu 1.5 e lita, ko e 5 e tālā, ka kua hake tuai ke he magaaho nei ke 6 e tālā ka fakatau ai he tagata. Kaeke kua tā atu ai ke he tau fale koloa ikiiki, to lafi atu ni a lautolu e tau tupe ke lafi ki luga, ke lata mo e ha lautolu a tau mena fakamole. Ti pete ni kua fakahigoa ai ko e tukuhau suka, ko e onoonoaga he fakagahua, ke lata mo e tau inu fakaperitania ko e tau fizzy drinks mo e tau energy drinks. Nākai mahino ke he magaaho nei, ko e fai tupe nakai mai he tukuhau nei, ka tuku atu ke lagomatai atu e tau fakaholoaga he faahi malolō tino. Fai koloa tokiofa ne kua ta mai he taha magafaoa mai Samoa, ne kua foaki atu ai ke toka ke he kaina toka e tau koloa mahuiga he motu. Ko e aho Tuloto kua mole atu ne hoko atu ai e tau hukui mai he magafaoa ha Lukupa, ke tuku atu e koloa nei ke he Tāoga Niue. Ko Lukupa, ko ia ko e akoako ke fitu aki he Ekalesia he Aio Niue, ne kua mate hifo mo e tanu ai ke he motu ko Samoa. Ko e falu he tau hologa ne kua tutupu mai a ia, kua o atu ai ke he taonaga ki Samoa ke fakamanatu e tuaga 150 e tau he fakatū e fale tapu Ekalesia he maaga ia ko Aio Niue. Ko e talahauaga ko e ie toga po ke potu tanini nei ne kua mahani ke foaki atu ke he tau magafaoa he tau faiagahau lalahi mo e mahuiga, ti ko e fakamua foki lahi a nei he uta kehe mai e koloa nei mai Samoa, ne kua fuafua ko e 60 e tau ne kua lalaga ai. Kua foaki atu ke toka ki lalo hifo he levekiaga he faahi Tāoga Niue, ke maeke foki falu tagata ke kitia, mo e amanaki ke tumau ke leveki ke lata mo e taha atuhau ke taha atuhau. Ko e aho Faiumu kua mole ni kua kau fakalataha e maaga ko Vaiea, ke lata mo e aho fakatātā ha lautolu, mo e fai tagata ne kua o atu ke fakaaoga e tau malolō ha kua ua e tau he nākai fakahoko e aho nei he maaga. Pete ni kua nākai loga lahi e tau fale fakafua kai, ka e kehekehe e tau faga kai ne kua maeke a lautolu ke tauteute ke lata mo e fakafua he aho. O atu ai mo e fakatutala mo e falu tagata he maaga ke moua e tau manatu hagaao ia ke he tau fakaholoaga he aho fakatātā. Tutala kū na mautolu he mahina kua mole. Ti pulega, tau pulega mai ni e matua ekepule, e matua he maaga, ke manako ia ke fakahoko e show day a mautolu he tau nei. Ti talia ni mo e fiafia pete loga e tau lavelave fakamagafaoa, mo e tau mauku fakamagafaoa ka e okatu tau loto ka ha ke fakahoko e aho nei. Ko e fakaaue lahi ni ka ha ke he tau tagata he onoono ki ai ka ha he magaaho nei, ka kua kitia e tokologa mai ka ha he eke he kamataaga. Mo e fakaaue ni ke he tau tagata he maaga, ha kua pihia e logonaaga, ke igatia mo e tau tama fale, ke lagomatai ke he tau gahua fakamaaga. Tokologa e foaki mai kumi tau kato umu moho, ko e kato umu moho ha mautolu ne fakatoka, onekina e fā e talo, taki 40 tālā e taha e umu. Pihia ni ke he tau peleti papakiu he tau fānau, taki 15 tālā e. Mo e tau inu ni, ke lata ia mo e maama e aho. Gahua ni au ke he haaku a tama fale kai nei. Ke taute ke sela e haaku a tau kai. Ka e lahi e fakaaue he maama e aho. Fakaaue ha ko e mafola mo e milino mitaki e aho. Ko e haaku a onoonoaga. Tuga ni na tai agaia ni tuga e tau aho ne kua mole atu ki tua. Ai fai koloa, ala fai koloa malaga ia mautolu. Ke fakafua tuga ia, tuga falu maaga, ka fakatai atu ke falu maaga. Ai fai gahua lima mautolu. Ai fai loga e mena mautolu ne fai ko e igatia ni a mautolu ke magafaoa. Mo e sela ni ha lautolu tau tama mena kua fahia ki ai. Tuku ni ka e kitia aho nei. Ai tokologa e tau fono ne nonofo mai he lalo fale. Liga lauka fakalata e fai fua fonua ka lata ke sivi ke tokologa mai tau tagata ke o mai ke onoono ki ai po ke logaloga foki ni ka tama stall. Fiafia noa ni ka ai ko e fitu ni fakalata e stall. Ke he tau nei ko e ai tuga e tau kua mole ne loga tau stall ne taute ke tau kua mole, ai tuga e aho nei ko e fia ni e vala stall ne maeke ke taute nei, a ko e lali noa ni tau tagata ke taute ke mitaki e aho fakatātā ni a Vaiea. Ko e fakaaue ni ke he tau tagata oti e motu, mo e lagomatai lautolu ke he tau tagata oti ne nofo he maaga nei e aho nei. Ko e tau fakamatalaaga foki ne kua logona ai kua tuku atu e ole he maaga ke he fakatufono, ke fai onoonoaga ke lagomatai e tā sila ke he tau puhala tū ki loto he maaga, ha kua nākai hagahaga mitaki ke he magaaho nei. Ne hafagi e he Hukui Palemia ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli e aho mo e tau fakamonuinaaga ke lata mo e maaga ko Vaiea, mo e loga foki, ko e maaga nei ne kua lahi foki e tupu he numela tagata. Nākai fai fua e fonua po ke tau gahua lima he tau nei, ka e amanaki ke maeke ke fakaholo atu ki mua e tau gahua pehē nei ke he tau aho i mua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, to liliu ni ke matutaki pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.